Meie aju suudab teha järeldusi isegi siis, kui puutume kokku puuduliku infoga, ehk kui meie käsutuses ei ole kogu infot. Näiteks kui näete inimest sõitmas uhke autoga, võite arvata, et tal on palju raha. Või kui näete toidupoes midagi sildiga mahe, võite teinekord automaatselt järeldada, et see on tervislik. Meid ümbritseb iga päev palju infot ja seetõttu võime langeda taju vigade ohvriks. Need on irratsionaalsed mõttemustrid, mille tekitab meie aju. See tähendab, et teeme tihtilugu järeldusi enne, kui oleme korralikult järele mõelnud ja kogu info läbi töötanud. Avaldame sulle selle demonstreerimiseks ühe saladuse. Kuidas tunduvad horoskoobid ja ennustamine sageli nii veenvad? Äkki sellepärast, et need on kirjutanud üleloomulike võimetega inimesed. Tegelik põhjus on nähtus, mida nimetatakse Barnumi efektiks. Psühholoogilised isiksuse kirjeldused ja horoskoobid on sageli kirjutatud väga üldiselt. Neis on väga vähe üksikasju ja nii sobivad need kirjeldama paljude inimeste elu, mitte ainult sinu või minu oma. Pole vaja muretseda, sinu aju hoolitseb selle eest, et näeksid tekstis ennast. Näiteks horoskoop, mis ütleb, peate langetama otsuse, mis mõjutab oluliselt teie karjääri. Võib sulle tunduda asjakohane, sest võib-olla pead varsti kandideerima ülikooli. Samas võib selles tekstis enda ära tunda ka keegi teine, kes soovib näiteks rääkida oma tööandjaga liiga suurest töökoormusest ja madalast palgast. Isegi kui sa horoskoop ei usu, on ka teisi juhtumeid, kus meie eelarvamused mõjutavad seda, kuidas me asju näeme. Siin on veel üks näide. Me kõik kipume infot märkama ja tõlgendama viisil, mis toetab meie tõekspidamisi. Seda nimetatakse kinnituskalduvuseks. Kinnituskalduvus tuleneb sellest, et meie jaoks on vastumeelne tunnistada, et meie seisukohad võivad olla valed või et meie arvamused ei klapi kellegi teise omadega. Kellelegi ei meeldi ju eksida. Kommenteerijad kaitsevad raevukalt oma seisukohti. Mõnikord pingutavad nad kõvasti, et leida kas või üks ainus nende arvamust toetav allikas, jättes samal ajal tähelepanuta sadu sellega vastuolus olevaid. Tõsiasi on see, et meid kõiki köidab rohkem teave, mis kinnitab seda, millesse me juba usume. Seega pea meeles, kui sulle tundub, et teave kinnitab kõike, mida kahtlustasid, tekitab sinus emotsioone ja soovi seda võimalikult kiiresti kõigiga jagada, peaksid asja siiski hoolikalt uurima. On võimalik, et oled sattunud oma aju loodud lõksu. Ole tähelepanelik!